Naingat na tayo di pa naka-iya maplementar iya sa protocol kagadan pa lang hindi pa nagaloka hindi ako nalapar hindi bagulin la unyon na dahil hindi kinumpirma niya pulis Lieutenant Tauan na kasama officer in charge hindi bagulin na police station iti pa nakiuman iti bombo radyo la unyon ken kuana numapay sila lukatan kinunana hindi lang naliit ken agtal talina iti pa naka-implementar dagiti protocols no sa dino kasapulan na tayo tag face mask, i-maintain iti physical or social distance, tapno maliklikan iti panagwaras iti naso pala nga virus. Saan nakasapulan kinunana iti swab test, basta da kinunana iti vaccination card, nagruna namatan kadagiti agendag iti probinsya iti La Union, iti laksi iti sangsango na COVID-19 na pandemic, at adalat dagiti sumagmamanong individual, nga agturutulong sa jaya. Manam namamat kinuna tinasang opisyal, nananayan, analukay dagiti pagalagadan ket mas umaduntukay dagiti turista nga agturong iti nasa o alugar. Kabayatan itagdamakit san pay langaw nga nakalukat iti Bulalakaw Post amay sa kadagiti tourist spot iti pelang ili ti Bagulinyo La Union gapan nga rod iti panagbalo iti panyempo wenno klima ken nandut sa dino kitap no maniklikan mat iti posible pan nakakasama dagiti sumagmamanong insidente na palabas iti di na palabas nga adati napasama garod nga panag or kilaat nga panagnato or panagpigsa iti danom iti maysa nga lugar pasat man ti panagsarita ni Police Lieutenant Juan Casem Jr. Ada DJ Dede Wundang nga tourist spot tayo dito, DJ kung kuna nga Kudal Park, ken DJ Bulalakaw Falls. Nabit pa nga nag-open, ngam tuloy-tuloy lata iti DJ panag implement mi iti DJ panag surot da iti rules DJ nga area tapno handang nga mapirdi di DJ environment at the same time surutin da DJ IATF protocols guidelines. Sir, kung dati gito mapansay nga taga sa bali nga ili sir dito probinsya ti La Union, ada ka di pa dagiti ka sa pulan. Base ijay kwatay tatay niya jay systematic kwatay nga alert level. So ti bagulin ket naka-alert nasa alert level 2. So the guidelines ti alert level 2 mabalindan nga sumreg ure awanen DJ mapungkunang swab test result. Adalaki di DJ vaccination card nga ipresenta. Okay na 'yon. Boss, dati lokalidad sir or pati ligay taga sa bali nga region. Hanpay unay gamin nga kuha nga kaslang day wanta dati nga road pandemic so handa pa lang hanpay unay nga kuha ngem adulat ta iti igitay mapanmet imhan nga kaslagi datin nga siguro main inot data ta habang bumaybayag mo dati situation tayo kad bakal may lower to pay free danton nga talagan nga makastrike nga awanin DJ quarantine nga surutin da. Di pula lang ko sir narukunalo katanan di pula lang. Di Bulalakaw base di panang salut sa tourism officer handan sa pailaing inlukat DJ garod dati klema handa gamin DJ situation nga biglaan nga agdakkel ti danom ket DJ ti iwasan da ang mga laang no mapasamak ti kasladya nangyari ijay party ti Bisaya nga nagkalma di danom pero biglalatan nga dimig sa jay kway so jay Bulalakaw Falls handa pa lang nga inlukat Naging ganito. okay. Pasat iti panagasarita niya Police Lieutenant Juan Casem, officer in charge iti Bagulin na Police Station, iti panakiuman iti Bombo Radio La Union ken kuana. Bombo M. Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 iti La Union. Bombo.